tsaka blue. Red tsaka blue. Dito naman sa bila. White tapos blue. Tsaka yellow. Ayun na, yellow tsaka blue. Tapos white tsaka red. Ayun. Tatabunan na poste. Tapos may maliit na dilaw. Ayan. Maliit na dilaw. White yung ano niyan. Ayan, white. Tapos red. Tsaka naka-squalang blue. Ayan. Squalang blue. Hindi pa tapos yung kulay na yan. Ito na yung pagka-pinturahan na lahat yan. Yan. Yan po. Pipinturahan doon pa sa gilid. Kasi sa taas na yun. Wala.